Noj qab nyob zoo phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv kuj tau muaj caij nyoog yuav los piav zaj me dab neeg ntawm no, yuav coj los piav pub rau nej txhua leej txhua tus tau mloog, vam thiab cia siab tias yuav pab tau nej cov uas noog no los yog cov uas kwv tom qab, kom nej tsis txhob dhau mus ua ib tug tib neeg liam zoo li kuv, thiab kom nej tsis txhob dhau mus ua ib tug tib neeg tsis tsheej haj, tsis muaj lub neej yav pem suab, ua rau yus tws kev tas, ua tus neeg puas hlwb, ua tus neeg ruam xwb. Los peb sib coj qab mloog mus. Kuv lub npe hu ua Vam, nyob peb tsev neeg muaj cuaj leej, kuv yog tus tub ntxawg uas yog tus uas niam thiab txiv hlub tshaj plaws. Niam thiab txiv yeej tsis tau cem kuv thiab yeej tsis tau ntaus kuv ib zaug li. Txij kiag kuv nco qab los xwb, kuv yeej yog ib tug tib neeg uas khib khib dwb, thiab kuv yeej ua raws kuv lub siab nyiam xwb. Tseem tej qee zaus kuv yuav ua yuam kev rau kuv niam kuv txiv lawv los lawv yeej tseem zam txim rau kuv. Tseem tej qee zaus kuv yuav ua rau lawv raug kev txom nyem los lawv yeej tsis ntaus kuv, lawv yeej tsis cem kuv. Kuv tseem nco zoo tshaj plaws nyob kuv lub neej, lub caij nyoog ntawd yog xyoo 2020, lub 1 hlis uas thib 2. Hnub ntawd yog ib hnub uas kuv khib dwb tshaj plaws. Kuv thiaj li tau mus ntsib ib pab phooj ywg uas lawv yog cov neeg uas nyiam leeb nyiam khib dwb, sib thaj sib ntaus. Thaum kuv mus pub nrog cov phooj ywg ntawd lawm, kuv thiaj li ntseeg siab hais tias tseem kuv yuav muaj kev nyuaj siab, tseem kuv yuav zoo li cas los kuv cov phooj ywg ntawd lawv yeej tseem nyob nrog nraim ntawm kuv ib sab. Txhua zaus kuv muaj kev nyuaj siab, lawv yeej pab tau kuv xwb. Txij kiag thaum kuv paub kuv cov phooj ywg ntawd los, kuv yeej tsis ntseeg kuv niam thiab kuv txiv hais kuv li lawm. Tseem yuav los qhia zoo mus cas rau kuv los kuv yeej tsis ntseeg lawv cov lus lawv qhia rau kuv li. Kuv tsuas ntseeg kuv cov phooj ywg lawv qhia rau kuv xwb. Vim tias txhua zaus kuv muaj kev nyuaj siab, kuv kuj mus noog lawv, lawv kuj qhia kuv, kuv ntseeg lawv, lawv hlub kuv, lawv pab kuv lub sij hawm thaum uas kuv muaj teeb meem. Kuv tseem nco zoo tshaj plaws nyob rau xyoo ntawd yog xyoo 2020, lub 2 hlis, hnub vas thib 22. Hnub ntawd yog ib hnub uas peb tau mus sib ntaus. Kuv tseem nco ntsoov hais tias hnub ntawd kuv muaj ib tug phooj ywg, peb tau mus sib ntaus. Lawv kuj tau ntaus raug kuv tus phooj ywg ntawd tag lub neej tso sia ntawm kuv qhov muag kiag, tiam sis mas kuv tsis ntshai. Ua ntej ntawd mas kuv yeej yog ib tug tib neeg zoo zoo, tsis nyiam haus dej haus cawv, haus npias haus luam yeeb. Tiam sis txij kiag kuv paub kuv cov phooj ywg no los lawm, kuv cov phooj ywg no txwv kom kuv haus npias haus luam yeeb niaj hnub nrog lawv leej xwb. Lub sij hawm ntawd kuv tseem kawm ntawv nyob rau mos 6. Kuv niaj hnub nrog cov phooj ywg ntawd tua hoob mus ua si xwb, yeej tsis caum txog tias lub neej yuav pem suab nws yuav zoo li cas li. Niaj hnub mus ua laib sib ntaus rau ub rau no xwb. Muaj ib hnub peb cov phooj ywg ntawd kuj tau sib tua hoob tuaj mus ua si, niaj hnub qha ntawd tuaj mus ua si haus luam yeeb xwb. Thaum ntawd xib fwb paub tias kuv yog ib tug neeg qhaj ntawv tshaj plaws nyob ntawm peb lub tsev kawm. Xib fwb thiaj li tau hu mus rau kuv niam kuv txiv. Thaum kuv rov qab mus txog tsev lawm, kuv niam kuv txiv kuj tau los nrog kuv tham tias ua cas kuv yuav qhaj ntawv luaj li. Kuv kuj tau teb rau lawv hais tias kuv tsis qhaj ntawv, tiam sis mas kuv niam kuv txiv hais tias ua cas kuj hu tuaj hais tias koj qhaj ntawv heev. Kuv kuj tau teb rau kuv niam kuv txiv hais tias ntshe kuj lam dag koj xwb, kuv yeej mus kawm ntawv txhua hnub thiab kuv yeej rau rau siab kawm ntawv, kuv yeej tsis tau qhaj ntawv li hos. Thaum ntawd kuv txiv thiaj li hu mus rau peb tus xib fwb tham hais tias, xib fwb hais tiag los dag, hais tias qhov kuv qhaj ntawv no. Xib fwb kuj tau hu rau kuv txiv hais tias qhov kuv qhaj ntawv no vim tias kuv tua hoob, xib fwb paub kuv zoo. Dhau los ntawd tsis ntev tom qab no peb kuj tau rov qab tua hoob mus tua xab nus kawj ua si dua. Thib ntawd kuv txiv kuj tau tuaj ntes peb tom hab xab nus kawj tau lawm. Thaum ntawd kuv txiv kuj coj kuv los tsev, kuv txiv kuj cem cem kuv hais tias kom kuv txhob ua ib zaug ntxiv lawm, yog tseem muaj lwm zaus thiab kuv txiv yuav muab kuv rho tawm ntawv tsis pub kuv kawm ntawv lawm, vim tias kuv khib dwb heev, tseem tias kuv kawm mus los ntshe yuav pab tsis tau kuv, yog zoo li niaj hnub no xwb. Kuv thiaj hais rau kuv txiv tias kuv yuav tsis ua ntxiv lawm, kuv yuav rau rau siab kawm ntawv, kuv yuav tsis ua laib ntxiv lawm. Tiam sis kuv lub ncauj lam hais xwb, kuv lub siab twb tsis ua li ntawd, thiab kuv twb tsis nyiam txoj kev kawm ntawv no. Kuv tsuas hnov tau tias lom zem tshaj plaws ces niaj hnub nrog phooj ywg lees rau ub rau no tua xab nus kawj. Muaj ib zaug peb cov phooj ywg kuj tau mus ua si, tiam sis mas muaj ib pab neeg los thab peb ntaus. Zaum ntawd Kuv thiaj yog tus khib dwb tshaj plaws thiab kuv yog tus tawv tshaj plaws. Kuv thiaj mus tham pab ntawd ntau. Peb pab phooj ywg kuj tau ntaus nrog lawv txog thaum kawg. Lawv muaj a vus, lawv siv a vus raug kuv ntsej muag ntxi lus xwb. Thaum ntawd kuv rov qab los txog tsev, kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem kuv heev li. Nkawd hais tias nkawd twb hlub kuv tshaj plaws, loj loj no nkawd twb tsis tau ntaus kuv thiab twb tsis tau cem kuv, cas kuv yuav mus tham sib ntaus ua dab tsi. Kuv tsis pom qab yuav teb nkawd li cas, kuv cia nyob ntsia ntsia xwb. Kuv tseem xav cia hauv lub siab twj ywm hais tias, ua cas kuv niam kuv txiv nkawd tseem muaj txoj peev xwm yuav hais kuv thiab vaj, tseem kuv yuav zoo li cas los tsis cauj txog lawv. Thiab muaj qee zaus kuv cov phooj ywg tuaj ntawm kuv tsev, kuv tseem thuam kuv niam kuv txiv rau kuv cov phooj ywg mloog hais tias kuv niam kuv txiv nkawd mas ruam tshaj plaws li, tsis paub hais tias yus yuav ua dab tsi thiab yus nyiam dab tsi li. Kuv niam kuv txiv nkawd hnov nkawd kuj tsis xav li cas thiab. Ces muaj ib zaug peb cov phooj ywg peb tau tuaj hoob mus ua si dua, tiam sis mas zaum ntawd peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tus twg los yeej tsis muaj nyiaj los yuav luam yeeb haus li. Ntawm qhov chaw peb ua si ntawd los lawv kuj caij tau ib co tsheb tuaj nres ntawd. Thaum ntawd peb cov phooj ywg thiaj li xav hais tias peb yuav nyiag lawv cov tsheb ntawd coj mus muag. Thaum ntawd kuv ib tug phooj ywg thiaj li mus cab kiag lawv lub tsheb ntawd mus ploj qab ntais lawm. Kuv cov phooj ywg peb kuj tau coj lub tsheb ntawd coj mus muag tas. Lub tsheb ntawd thaum peb muag yog 5 lab kib. Peb kuj muab sib faib, peb kuj tau yuav luam yeeb thiab peb kuj tau yuav Pepsi los haus ua si. Tiam sis dhau tsis ntev ntawd rov qab lawv paub hais tias tus neeg nyiag yog leej twg lawm. Thaum no muaj ib hnub peb nyob nyob tsev kawm ntawv peb tsis paub dab tsi li, cia muaj ib co tub ceev xwm tuaj txog, cia tuaj muab peb ntes xauv tes tas xwb, coj peb mus pem tsev tub ceev xwm. Thaum ntawd kuv tseem nco zoo tshaj plaws, kuv mas ntshai tiag tiag li. Kuv thov ntuj thov teb kom lawv muab kuv tso xwb, tiam sis mas lawv tsis muab kuv tso. Thaum ntawd kuv niam kuv txiv tuaj txog thiaj li cem cem kuv tias cas kuv yuav mus khib dwb yuav mus tub sab tub nyiag ua dab tsi. Kuv teb rau kuv niam kuv txiv tias twb tsis yog kuv, yog kuv cov phooj ywg xwb. Kuv niam kuv txiv thiaj li hais tias yog koj cov phooj ywg xwb es koj twb paub tias koj cov phooj ywg liam thiab khib dwb mas cas, es cas koj yuav mus nrog lawv ua dab tsi? Kuv teb tsis tau li cas li. Kuv tseem chim rau hauv nruab siab. Thaum lub sij hawm ntawd kuv tseem xav hais tias ua cas lawv yuav mus ruam luaj li, kuv yuav ua dab tsi los tsis cauj txog lawv, kuv yuav ua dab tsi los lawv txwv tas li, tsis pom qab yuav ua neeg nyob lub ntiaj teb no li lawm. Kuv tseem muaj ib txoj kev xav ruam ruam li ntawd lub sij hawm ntawd. Los kiag txog xyoo ntawd xwb qhov caij thiab pluas nws tawm los lawm. Lub sij hawm ntawd peb cov phooj ywg thiaj li nyiam haus pluas thiab nyiam haus qhov luam caij heev li. Peb kuj tau sib sau nyiaj yuav coj los haus nyob ntawm peb cov phooj ywg tsev. Txhua txhua hnub peb lam mus kawm ntawv xwb, tiam sis mas peb kawm ntawv zoj xwb peb twb rov qab tuaj hoob khiav mus ua si dua lawm. Yeej tsis cauj txog tias lub neej yav pem suab yuav zoo li cas thiab nws yuav muaj phum a tab lais rau peb. Txhua txhua hnub mus kawm ntawv yuav tsum tau thov nyiaj ntawm niam thiab txiv, yog niam thiab txiv tsis kam ces yuav mus tub sab tub nyiag, yog tias niam thiab txiv kam ces kuj rov qab luag ntxhi xwb, yog niam thiab txiv tsis kam ces ncaws rooj ya tsis nqug rau ub rau no xwb. Muaj ib zaug kuv mus kawm ntawv los, kuv txiv thiaj li tau rub rooj nrog kuv tham hais tias kom kuv txhob khib dwb ntxiv lawm. Kuv teb rau kuv txiv hais tias ua li ntawd kuv mam tsis khib dwb. Ces muaj ib zaug nyob nyob xwb, kuv cov phooj ywg tuaj rau kuv hais tias tuaj tim no, peb muaj pab tim no xyuas. Thaum ntawd kuv thiaj caij ua cas ceev ceev mus. Kuv mus tsis tau txog kuv cov phooj ywg xwb kuv twb ntog tsheb, ua rau kuv kuj raug sab kawg thiab. Kuv tau los pw ntawm tsev kho mob tau ob hnub. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov phooj ywg yuav tuaj saib kuv, thiab thawj thawj tug thaum kuv tsim los yuav yog kuv cov phooj ywg, lawv yuav tuaj saib kuv, lawv yuav muab lub suab luag ntxhi rau kuv. Tiam sis qhov tseeb tiag, nws twb tsis yog kuv cov phooj ywg. Thawj thawj tug uas kuv raug muag pom los ces yog kuv niam. Kuv niam nyob ntawm kuv ib sab, kuv niam quaj quaj hais tias, Me tub, koj puas kheev zog, puas raug koj sab, puas mob koj? Kuv chim chim kuv tseem teb rau kuv niam hais tias, Mob li no xwb yeej tuag tsis tau li os. Nej tsis txhob txhawj kuv, nej txhawj nej tus kheej ua ntej, ua ntej nej yuav los txhawj kuv. Kuv tseem tau hais li no rau kuv niam. Dhau los li ntawd ob peb hnub tom qab kuv kuj zoo, kuv kuj tawm los tsev kho mob, kuj rov qab tuaj mus kawm ntawv dua, rov qab ntsib kuv cov phooj ywg. Hnub ntawd kuv thov tsis laib nyiaj ntawm niam thiab txiv, kuv thiaj tau mus qiv kuv tus phooj ywg yog 300,000. qis yuav mus yuav plos haus. Ces muaj ib zaug peb tsis muaj nyiaj yuav plos haus thiab yuav phom haus, ces zaum ntawd kuv thiaj tau los khuj kuv niam hais tias, Niam, koj kav tsij muab nyiaj rau kuv, kuv huam plos heev thiab kuv huam lais yeeb fais heev, koj kav tsij muab nyiaj rau kuv mus yuav lais yeeb fais coj los haus. Kuv niam kuj tau teb rau kuv tias kuv niam twb tsis tshuav li lawm, kuv niam tsuas tshuav ib xees nyob ntawm kuv niam xwb, kuv niam tseem yuav zaub noj, yog muab rau kuv lawm ces tsis muaj nyiaj yuav zaub noj lawm. Kuv thiaj li tau mus tshuaj nteg ntawm kuv niam tes, kuv thiaj tau muab kuv niam thawb ntog. Kuv thiaj tau hais tias, Cas tus laus ruam no, cas yam ruam los tsis nkag siab cov hluas no li. Zaum ntawd kuv kuj tau los txeeb nyiaj ntawm kuv niam, peb kuj tua haus plos, haus lais yeeb fais los zem xav npog, haus npias haus cawv mus ua si rau ntuj teb tag hmo. Zaum ntawd kuv rov qab los tsev, kuv yeej tsis ntshai txog kuv niam kuv txiv nkawd li lawm. Yog tias kuv thov nyiaj tsis tau, ces kuv yuav muab nyiaj khoom vaj khoom tsev coj mus muag, nyiag qaib nyiag npua coj mus muag xwb. Kuv tseem nco zoo tshaj plaws, muaj ib zaug kuv los thov nyiaj ntawm kuv niam, kuv niam tsis kam muab kuv, kuv thiaj tau nyiag kuv txiv lub tsheb Honda coj mus muag. Thaum kuv txiv los, kuv txiv nug kuv niam tias ua cas tsis pom lawm. Kuv los hais tias kuv tsis paub thiab, tiam sis qhov tseeb tiag kuv twb yog tus coj coj mus muag. Thaum kuv txiv xwb tau hais tias tus muag lub tsheb ntawd yog kuv, thaum ntawd kuv txiv thiaj muab kuv rho tawm ntawd. Lub sij hawm thaum kuv kawm mos rau nyob rau phiaj ob ntawd, kuv thiaj tsis lej kawm ntawv lawm, kuv txiv thiaj li muab kuv rho tawm ntawd li peb lub hlis. Ces kuv thov thov kuv txiv, kuv txiv thiaj rov qab tso kuv mus kawm ntawv dua. Tso mus kawm ntawv rov qab mus sib thab sib ntaus li qub dua xwb. Muaj ib hnub kuv huam lais yeeb fais thiab kuv huam thoj heev li, kuv thiaj tau los thov nyiaj ntawm kuv niam. Kuv niam hais tias kuv niam tsis tshuav lawm, kuv thiaj tau muab kuv niam ntaus, ua rau kuv niam txiv tes los. Kuv niam thiaj tau quaj quaj, kuv niam thiaj tau muab tau ib xees tsib rau kuv. Thaum ntawd kuv thiaj rov qab nrog kuv cov phooj ywg mus yuav plos haus dua, mus yuav thoj haus dua. Ces hnub ntawd peb mus kawm ntawv, peb cov phooj ywg thiaj rov qab mus thab lawm, peb kuj rov qab tau mus nrog lawv sib ntaus dua. Zaum ntawd yog zaum uas txaus ntshai tshaj plaws. Zaum ntawd lawv nqa qhob thiab lawv nqa ntaj tuaj muab peb ntaus. Thaum ntawd peb cov phooj ywg ntawd ib tug thiaj li tau xuas ntaj nkaug rau ib tug tib neeg tuag kiag ntawm chaw. Thaum ntawd peb ntshai nyias khiav nyias mus nyias. Tag kis peb pw sawv los ua cas ho muaj tus tseem xwm tuaj txog, tuaj muab kuv ntes pais. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog ua cas, lawv kuj tau hais tias peb tua neeg tuag. Thaum ntawd lawv thiaj coj peb mus pem tsev txim. Kuv niam sib tuaj saib kuv, ua cas kuv ntsia kuv diam, ces kuv niam qhwv qhwv tes nqa rau sab tes xwb. Kuv niam txawm ua tau ib co ncua phom nqa tuaj rau kuv, tseem hais rau kuv tias, Me tub, kuv nqa tau koj qhov khoom, yam uas koj nyiam nyiam noj es koj tsis noj na, kom koj txhob tshaib plab. Thaum kuv hnov kuv niam lo lus no poob nthav xwb, nws ua rau kuv kua muag poob nthav hais tias, ua cas kuv yuav phem luaj li, kuv yuav ua rau peb lub neej no poob qab tas, kuv yuav ua rau kuv niam tes los kiag los twb tsis tau txog kuv lub siab, kuv no tsim nyog tuag lawm xwb. Thaum ntawd kuv niam thiaj tau hais rau kuv hais tias, Me tub, koj tsis txhob ntshai na, ua li cas los koj txiv wb yuav tsum tso kom tau koj xwb. Thaum ntawd kuv thiaj li tu siab hais tias, ua cas txoj kev hlub uas niam txiv muab rau yus, ces yus ho ntsia tsis pom. Lawv ua tsawg tsav tsawg yam rau yus kom yus muaj lub suab luag. Thaum kawg nkaus no, kuv mam los xav tawm thiab kuv mam txawj xav, kuv mam xav hais tias ua cas kuv yuav siab phem luaj li, kuv yuav ua rau kuv niam kuv txiv tag kev cia siab, kuv yuav ua rau lawv ntsib ntau tsav ntau yam, ntau yam teeb meem uas nkag los rau lawv. Thaum kawg no kuv tsuas xav hais tias kuv thov txim rau nej qhov uas kuv ua tsis tau ib tug me tub zoo rau neb. Thaum kuv xav tawm no, kuv tig los ntsia kuv niam kuv txiv ua cas kuv niam tes twb los lawm, kuv txiv ces twb laus lawm twb tsis zoo yam thaum ub. Kuv niam kuv txiv nkawd twb laus lawm twb tsis muaj dag muaj zog, thiab kuv twb tsis muaj lub sij hawm uas yuav tau los nrog nkawd nyob ua ke, tau los nrog nkawd sib tham dua lawm. Thaum kawg no kuv tsuas xav thov txim rau nej uas kuv yog ib tug tub liam niaj hnub ua rau nej muaj kev nyuaj siab lwj ntsws lwj plawv xwb. Thov txim ntau uas qhov kuv nrhiav teeb meem rau nej tas lub neej xwb. Tsis tsim nyog yug los ua neb tub ib zaug tiam no, tsis tau ua rau neb muaj kev kaj siab, tsis tau ua rau neb muaj kev sov siab. Thaum kuv txawm xav, ua cas lub sij hawm twb lig rau kuv lawm, kuv twb rho mus yog ib tug tib neeg liam haus dej haus cawv mus lawm ntuj teb tag hmo xwb. Thaum kuv xav tawm li no, ua cas kuv yog ib tug tib neeg liam luaj li lawm. Thaum kawg no ces tsuas xav thov txim rau neb tias yug los ua neb tub ib zaug tsis tau ua rau neb muaj kev kaj siab muaj kev sov siab.